Gwasanaethau gofal a chymorth I bobl yng Ngogledd Cymru. Iechyd ac anabledd corfforol. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y 6 cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar plant a phobl ifanc, pobl hŷn, iechyd ac anabledd corfforol, anabledd dysgu, iechyd meddwl, gofalwyr, trais yn erbyn merched, camdrin domestig a chamdrin rhywiol, pobl yn y carchar, pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd, pobl digartref, pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Byddwn ni'n helpu I ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus I wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn helpu ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau mwyn sicrhau eu bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut I gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl dylai ddigwydd ar gyfer iechyd ac anabledd corfforol. Mae mwy o bobl yn byw yn hirach gyda problem iechyd neu anabledd. Mae hyn yn cynnwys bod yn ddall neu byddar. Rydym angen cynllunio gwasanaethau I helpu bobl aros yn iach, cymorthu staff I feddwl am sut I helpu bobl aros yn iach ac annibynnol, cael meddygon teulu I gysylltu pobl gyda grwpiau lleol a gweithgareddau gall helpu nhw aros yn iach, cefnogi pobl gyda anableddau I fod yn annibynnol ac yn rhan o'r gymuned, darganfod os yw pobl angen unrhyw gwasanaethau arbenigol yn nes at adref. Sut I gysylltu gyda ni? Galwch Sarah Bartlett ar 01824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett@denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd ar safon Easy Read Ewropeaidd, gyda diolch I grwpiau hunan-eiriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunan-eiriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni eillir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics